Assalamualaikum. Hai guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku Syifa Nabila and Syakira Aurelia. di video kali ini kita bakalan ngelakuin favorit squishy tag. Favorit squishy tag ini kredit to Friendship DIY sama KL12. Menonton video ini, don't forget to like, comment untuk next video, and subscribe yang paling penting. Pada kelamaan, let's get started. Jadi question yang pertama itu favorit common squishy, dan aku pilih ini. Pear. Aku pilih long bread. Aku pilih ini karena dia tuh skentetnya lumayan enak, kayak hampir kayak squishy license gitu. Ini skenteknya itu kayak roti asli gitu. Dan ini tuh soft banget. Ini juga lumayan slow rising. Next, question number 2, favorite license squishy. Aku pilih ini. Aku pilih ini dan mochi. Aku pilih Yummy Bear Donut. Ini maru pancake, jamu pancake, dan ini ada mochi. Question number 3, favorite karakter squishy. Aku pilih Rilakkuma. Aku pilih penguin. Aku suka karakter Rilakkuma Suka karakter karena dia itu kayak ya cute aja. Lucu itu matanya. Keterangan. Aku deketin. Ini yang Shakira. Question selanjutnya, favorite food squishy. 1, 2, 3. Aku pilih Kunimaru Galaxy Heart Donut. Ini food kan? Cream candy. Cream candy Galaxy Heart Donut. Aku pilih ayam, Eric chicken leg. Slow and soft banget. Question selanjutnya yaitu favorite colorful squishy. Ini tuh menurut aku nggak terlalu colorful ya. Aku juga nggak terlalu. Ini tuh Tapi aku suka banget. cherry ice cream itu, soalnya lumayan colorful. Sini ada merah, kuning, pink, biru, ungu, dan biru muda. Ini agak menurut aku karena dia Kayak galaksi gitu. Jadi ada ungu, biru muda, biru tua, putih, hitam gitu. Lumayan colorful lah. Favorite heart squishy. Dan untuk itu kita pilih. Aku pilih ini. Apa sih? Popular XO. Oh, X popular. Apa? Lupa namanya. Dia itu agak hard tapi slow dan big banget. Dia tuh. Ini milk. Dia hot tapi tuh cute. Lalu warna pink lah. Ya, kayak aku. Suara ayam. Favorit slow rising squishy. Aku pilih Lily Cloud karena dia tuh slow rising banget. Dan Aku bisa pilih banana doll by Chibi. Itu slow banget. keren. Dan bisa lihat ini slow apa. Favorit squish toy. Setelah itu kita cuma punya satu dan itu pun berdua dan isinya sudah kita keluarkan. Serip-serip gitu. Ya, gini deh. Next adalah favorit squishy YouTubers. Itu harus pilih satu dan kita pilih Tania Tereskova. Yaitu favorit skentet squishy. Tara, ini tuh skentetnya super duper enakan. Ini enakan gitu. Walaupun ini kecil. Ini baby Kunimaru ya guys. Ini Aku suka sketchnya. Gak tahu. Ini eye bloom. Eye bloom.
Ini ada bulgingnya dan acrylic tag. Dulu harum, sekarang udah nggak harum lagi. Question yang terakhir, yang ke-11, yaitu wishlist squishy. Dan wishlist aku adalah Miss Chubby. Wishlist squishy aku Pet Zoo. Okay guys, hope you enjoy this video. Don't forget to click like, comment untuk next video. And yang paling penting adalah subscribe.